By election sal paimani yagulo bufre shopre khlaijagmani shatok pitok khlaijagmani rok tabuk salbrumni koktuma by election sal paimani yagulo keplayongnai BJP ni bodol rok lukurokno domroknani sikri sokro khlaimani jenglai jawkha haino hai by election keplayongmani yagulo BJP ni themrang rok phunuka borokni soimukhang keplayongmani yagulo no BJP ni themrang rok kebengnai bodol tipra mothani habanok subai sukruk khaika joprokha Kakrabon blok ni bising khobjagnai Samukthora village committee ni tipra mothani habanok subai sukrup khaijaka phasalo subai sukrup khlainai BJP ni themrang rok nei kok silchalaika tipra mothani adong rok omohai samuk sitra tangmani taibo joli laijak tipra motharo jesukbo kebengnai bodolungthon eba jesukano ungthong bodolni habanok rokno subai sukrup khaijakmani abo chaya samung hoda doho musangya samung BJP ni thengram Naiji lo, tini BJP lo bahaya sini partai bis tangkaka, Naiji, tama khair khana Naiji, sini tipra mothani partai bis no, BJP gunda rok phainya tama khair khana Naiji. Kuli kamu siapa nubi singo? Sini flag rock, tani kiri bekai rock, sini flag rock. Naji ko BJP gunda rock, BJP gunda rock naji. Naji. Cuang nunggi pai bahaya ke teman tong pai beka. Naji. Ani bu sama naji ko. Cuang nunggi pai nya bahaya ke teman tong pai naji. Lah satu jak. Eh, ada. Mubang, kang habe. Terus jak mubang kan jak.